Assalamualaikum teman-teman. Lihat, di sini kita menemukan banyak sekali macam-macam mainan. Wow, warna-warni. Ayo kita angkut ke truk oleng. Wadidaw, ini ada burung elang teman-teman. Keren. Eagle. Ini ada domba. Lucu sekali ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada gorila. Wah, ini besar sekali teman-teman. Mantul. Wadidaw, kita menemukan bebek berwarna kuning teman-teman. Wah, ini juga ada ayam jantan. Mantul. Wadidaw, ada sapi warna-warni teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ini sapi berwarna merah dan putih. Keren sekali ya teman-teman. Mantul. Dan ini sapi berwarna kuning dan putih. Ini lucu sekali teman-teman. Kita angkut ke truk oleng. Yang ini sapi berwarna biru dan putih. Mantul, mantul, mantul. Widih, widih. Ada sapi perah juga teman-teman. Ini sangat besar. Wah, keren sekali ya teman-teman. Yang ini ada badak. Kita angkut juga ya teman-teman.
muatan kita sudah penuh. Terima kasih teman-teman. Ayo kita pulang. Let's go.